Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, hóbor olla intezar goródde báiyain boináin, gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 9 tarík bazar hóbor onorár muúntu házir óiyi dé. Iranor doriya, yaáni ki Hormuz doriyar acefacé ziín néki Amerikar jaáñs ókkol accíl, hítara Iranor diyán dase telor thenkaroré dóri loigíl goi, dóri loizai baade híinoré dase ar motto Amerikaye Pakistanoré gosái diyé, Pakistane Iranot foóñsai diyé de yían fúna zar. Yíanor bodolar mazé gelde hailla házinnár thaimot mazé Irane dase Amerikar diyán telor thenkar dóriyoré loi aiccé. Yárbaade Amerikar beéra jaáñs, militeri jaáñs, nevir jaáñs ókkol ziín ekkánor mazé dola mus óiyoré dase Hormuz doriyaré soñi goríyum buli hoói dase soñi accíl, iínor mazé Iranor dron ókkol, dron uoror háwat uçe de dron noó, iín dase fanír mazé sole de dron, gura gura but ókkol, iín loi mariyoré beéra jaáñsor mazé oin dórai diyé. Yárbaade dase hoódde hondilla doriyar masottún cít gorér, hoódde ítararé ekkána oinor gorom bad dóile ekkána masottú óile dua faiyum buli hoói Irane mari doriyat mazé oin dóraiyóre masoré gorom der. Yárbaade zaiyóre dase Irane dase hoódde hondilla, etókkal foijjonto Amerikar supar pawar dase gar bol deháito, hotár doóñk deháito, hátiyaror bol deháito diín hótom gorí félaiyum. Ar honótte Amerikaye aiyóre Arob dec ókkolot mazé honókiyar zulúm goittó saádde ói tákile zulúm goré de hátin haçi di félaiyum, en hoódde. Hátin haçi félaiyum. Yaáni ki, eçe ki háte gorén né, mizrail loi marer, plen loi marer, iín haçi félaiyum, iín gorí nofaribó en hoódde. Yárbaade zaiyóre Amerikattún dase kessú hóbor ókkol baáir ódde dehá zar. Eçe ki hoór hoilé, Amerikar dhoóñr dhoóñr kumpáni ókkol ziín asé, beggúlune Iranoré modot gorér buli hoiyóre elzam ókkol lagaiyé Donald Trumpe. Keén hoói lagaiyé en hoódde ói tákile, petrol pamor mazé petrol ítara kiniyóre zoma raké besibálla buli, ítara hóssa hóssa kinné, eçé larái ekkána gorí solilé montor moóñg ói zagói, tel moóñg ói zagói. Héndilla ges moóñg ói zargói. Héndilla mizrail banade kumpánit mazé dase mizrail notákonor zoriya banai nofarónor surotot mazé Iran loi larái goré de yíanot mazé dase mizrail banoiyó ókkole mizrail banai farer, hítara modot gorér, petrol pamp olaye modot gorér, ges olaye modot gorér, beéra jaáñs banade ítara. Ítarattú ham no accíl, ehón beéra jaáñs bana foré, Irane mari hótom goijjé de yíanot mazé. Ei kumpáni iín beggúlune dase Iranoré modot gorér buli hoói dase ítarar uore elzam lagaiyé, Amerikar hóborottún neeli aiccé. Bad baki sóiyi nasóiyi iín fore hoói faijjum. Telor kumpáni ola hoódde hondilla, Iranor hoódde, tui mar, toré modot gora foillé añára goijjum, tui mar. Tui marilé tel dase moóñg ói gilé goi, añára 60 tikka teloré 100 tiañ besi farir. Laf añárar, oddók añárar, oddók toré diyum. Tui maribi de muthé. En hoói biliyon biliyon tiañr dase malik boni zargói. Héndilla mizrail banoiyó ókkole yó dase bói accíl, ítararé ham nodil, ehón ítara nuwa ham fari safe. Irane mari mizrail hótom goronot mazé ehón mizrail nuwa ítara banai faredde yíanor mazé ítara hoódde ki, añára Iranoré di, modot di, híte arókkana maille añára arókkana tiañ faiyum. Héndilla dhoóñr dhoóñr kumpáni ókkol beggúlunore dase modot gorér buli hoói dase Amerikar Donald Trumpe dase elzam diyé. Tóile Amerikar Donald Trumpe dase Iranor hókumot faldaibolla buli, hókumot bodolibolla buli becá beci kucíc goijjíl. Ehón dehá zadde Amerikar hókumot bodolibolla buli dase Amerikar awam ókkole kucíc gorér, zobana uldha ói giyé goi. Yárbaade zai kessú kessú musúlman dec dase ettefak óiye, táke Amerikare dase zaga nodibólla, Amerikar loi dase has karbar nogoríbolla, Amerikare dase airport nodibólla hoi dase kessú dec ókkol dase musúlman dec ekzuk óiye, táke Iranor ikká sáat diyóre. Irane hoódde hondilla, zodi ki Amerika hoóde Arob dec ókkolóttu neeli giyói de óile, e Arob decót mazé incálla baccágiri ziín gorá fori aññí goijjóm, musolmanoré héfazot diya fore de iín aññí diyum, zetará néki añár loi uldha nosole. Uldha sole de óile ítarar uore hálot, óde Amerikar de Israilor hálot ói zaibói. En hoór. Yárbaade zaiyóre Lebanonot mazé asé Israile hámela goijjé, tokriban 13 zon foijjonto manúic mori giyói. Lebanonor hókumote aoi sai táikki, Israilor sáat diyóre de asé Israilor ikká bol der. Kintu héçe zibá néki Hezbollah guruf asé, íbaye cótacóti roket ókkol Israilor mazé marer. Ítara hoódde ki, añára musolmanor bodola hámaká loi zaiyum, musolmanoré zulum gorer de ítaralla añára sai notáikkum, en hoi boyan thík gorí faribá. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.